Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların ve parlak göllerin arasında, Renkli Tepe Ormanı adında bir yer varmış. Bu ormanda her hayvanın kendine özgü yeteneği varmış. Bazıları uçmakta, bazıları koşmakta, bazıları ise saklanmakta ve izlemekte çok iyiymiş. Ama ormanın en meraklı ve sevimli sakini küçük bir tilki olan Fırtına'ymış. Fırtına, parlak kırmızı tüyleri ve yeşil gözleriyle dikkat çeker. Ama en çok merakı ve cesaretiyle tanınırmış. Her gün ormanın farklı köşelerini keşfeder, nehirlerin seslerini dinler, ağaçların arasındaki minik sırları araştırırmış. Bir sabah gölün kıyısında gezinirken suda parlayan tuhaf bir ışık görmüş. Işık gölden gökyüzüne doğru yükseliyor ve dalgalı bir yol çiziyormuş. Merakına engel olamayan Fırtına, en yakın arkadaşı Bilge Baykuş Bilgeper'le birlikte ışığın kaynağını bulmaya karar vermiş. Yolculukları başladığında, ormanın derinliklerine girdiklerinde, karşılarına yüzyıllardır kimsenin geçmediği eski bir köprü çıkmış. Köprü yosunla kaplıymış ve her adımda hafifçe sallanıyormuş. Fırtına başta korkmuş ama Bilgeper ona cesaret vermiş. Her adım seni doğru yöre götürecek. Korkma küçük tilki. Fırtına derin bir nefes almış ve yavaş adımlarla köprüyü geçmeye başlamış. Ortasına geldiğinde rüzgar hızlanmış, dallar hışırdamış ama fırtına kalbini dinleyerek ilerlemeye devam etmiş. Karşıya geçtiklerinde ormanın gizli vadisine ulaşmışlar. Burası rengarenk çiçeklerle dolu, kelebeklerin dans ettiği ve minik kuşların şarkı söylediği büyülü bir yer imiş. Vadinin ortasında üzerinde eski yazılar bulunan parlak bir taş duruyormuş. Ormanın kalbi sadece iyilik yapan ve cesaret eden dostların ellerinde parlar. Fırtına ve Bilgeper yaklaştığında taş gri ve donuk görünüyormuş. Tam o sırada vadinin karanlık köşelerinden karanlık tilki ortaya çıkmış. Ormanın eski kötü niyeti olan karanlık tilki, taşın ışık saçmasını istemiyormuş. Çünkü kendi karanlık planlarını gerçekleştirmek istiyormuş. Fırtına ve Bilgeper geri çekilmek yerine vadideki diğer hayvanlarla plan yapmışlar. Minik sincaplar dalların arasında zıplayıp karanlık tilkinin dikkatini dağıtmış, tavşanlar hızlıca taşın çevresinde koşarak ona engel olmuş, kuşlarsa yüksekten çığlıklar atarak alarm vermiş. Fırtına taşın yanına yaklaşmış ve kalbinden gelen cesaretle taşın üstüne dokunmuş. Gri taş bir anda parlamaya başlamış, gökyüzüne ışık huzemeleri yayılmış ve karanlık tilkinin karanlığı yavaş yavaş eriyip gitmiş. Taş, fırtınanın ve arkadaşlarının iyiliğini ve cesaretini yansıtıyormuş. Ormandaki tüm hayvanlar taşın ışığını görmüş. Minik sincaplar sevinçle zıplamış, kuşlar şarkılar söylemiş, kelebekler gökyüzünde dans etmiş. Fırtına artık ormanın kahramanı olmuş ve cesaret ve iyiliğin gücünü herkese göstermiş. Ama macera burada bitmemiş. Taşın ışığı ormanda yaşayan başka sırları da ortaya çıkarmış. Fırtına, taşın parlatığının yol gösterdiği derin bir mağara bulmuş. Mağaranın içinde eski bir harita varmış. Harita, ormanın diğer gizli bölgelerini, korunan hazineleri ve unutulmuş sırları gösteriyormuş. Fırtına ve Bilgeper haritayı takip ederek kayıp meyve ağaçlarını, saklı çiçek bahçelerini ve yeni arkadaşlar edinecekleri gizli göletleri keşfetmişler. Her yeni keşifte ormandaki hayvanlar arasında yardımlaşma ve dostluk artmış. Hatta karanlık tilki bile taşın gücü sayesinde kalbini değiştirip diğer hayvanlarla arkadaş olmuş. Günler geçtikçe Fırtına ormanın koruyucusu ve lideri olmuş. Tüm hayvanlar onun etrafında toplanmış,
cesaret ve iyilik hikayelerini dinlemişler. Taş vadide parlamaya devam etmiş ve her gece gökyüzünde yansıyan ışık huzemeleri ormanın içindeki minik hayvanların güvenli ve mutlu bir şekilde uyumasını sağlamış. Fırtınanın hikayesi nesiller boyunca anlatılmış. Küçük hayvanlar bile cesaret, iyilik ve arkadaşlığın gücünü öğrenmişler. Ormanın her köşesi artık neşeyle dolmuş. Herkes birlikte çalışmanın ve yardımlaşmanın önemini anlamış. Ve işte bu yüzden Renklitepe Ormanı'nda hiçbir hayvan yalnız kalmamış. Her gece gökyüzünde taşın ışıkları parlamaya devam etmiş ve minik fırtınanın cesaret dolu kalbi hep ormanın bir parçası olmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün her zaman pastel renklere boyandığı, sabahları kuşların melodilerle güne başladığı bir ormanda küçük bir kaplumbağa yaşarmış. Adı Mira'ymış. Mira diğer kaplumbağalardan biraz farklıymış. Kabuğu sıradan bir yeşil değil, güneş ışığına göre renk değiştirirmiş. Ama en belirgin özelliği inanılmaz derecede meraklı olmasıymış. Diğer kaplumbağalar sakin sakin yaşarken Mira her zaman sorular sorar, yeni yollar keşfeder, suyun ötesinde ne olduğunu merak edermiş. Bir gün ormanın büyük gölgesinin ardında eski ağaçlardan biri ona fısıldamış gibi olmuş. Ağaçların yaprakları rüzgarla hışırdamış, sanki "Zaman nehrini bul" demişler. Mira şaşırmış. "Zaman nehri mi?" diye düşünmüş. Ormanın bilgesi olan yaşlı turna kuşu Seren'e gitmiş, Seren uzun gagasını düzeltip gülümsemiş. "Zaman nehri sadece sabırlı kalplerin görebileceği bir yerdir" demiş. Mira'nın içi kıpır kıpır olmuş. "Ben de bulacağım o nehri" diye kararlı bir şekilde yola koyulmuş. Mira yolculuğuna başladığında güneşin doğduğu yöne doğru ilerlemiş. Karşısına önce yüksek sazlıklar çıkmış, sonra taşlı bir ova. Küçük bacaklarıyla yürümek kolay olmamış ama her adımında kendine "Sabırla yürürsen yollar da seni tanır" demiş. O sırada bir ağacın dibinde yardım isteyen minik bir tarla faresiyle karşılaşmış. Farenin kuyruğu dikenli bir dala dolanmış. Mira hemen durmuş, dikenleri tek tek temizlemiş. Farenin adı Pip'miş. Pip teşekkür etmiş ve "Nereye gidiyorsun böyle tek başına?" diye sormuş. Mira gülümsemiş. "Zaman nehrini bulmaya gidiyorum." Pip heyecanla zıplamış. "O zaman ben de seninle geleyim" demiş. Böylece iki dost birlikte yola devam etmişler. Günler geçmiş, yollar uzamış. Geceleri yıldızların altında dinlenmişler. Mira sabırlıymış, Pip ise enerjik. Bazen Pip yorulurmuş, "Daha ne kadar yol var Mira?" der. Mira da hep aynı şeyi söyler. "Sabırlı ol Pip, nehir sabırlıları bekler." Bir sabah yolları sisli bir ormana çıkmış. Sislerin içinde garip sesler duymuşlar. Yankılar, fısıltılar, sanki geçmişin sesleriymiş. Mira biraz korkmuş ama yürümeye devam etmiş. Sis dağılınca karşısında parlayan gümüş renkli bir nehir belirivermiş. Nehir gerçekten de ışık saçıyormuş. Ama su akmıyormuş. Sanki zaman durmuş gibiymiş. İşte bu zaman nehriymiş. Nehirde yüzen yansımalar arasında eski dostluklar, unutulmuş anlar ve kaybolmuş mevsimler görünüyormuş. Mira büyülenmiş. Tam o sırada nehrin öbür kıyısında devasa bir gölge belirmiş. Gölge bir kaplumbağaya benziyormuş ama Mira'dan kat kat büyükmüş. O zamanın koruyucusuymuş. Gözleri eski çağların bilgeliğiyle doluymuş. "Neden buradasın küçük yolcu?" demiş kalın sesiyle. Mira ürkmeden cevap vermiş. "Zaman nehrini bulmak istedim çünkü dünyayı anlamak istiyorum." Koruyucu gülümsemiş. "Zamanı anlamak istiyorsan onu değiştirmeye çalışma. Zaman sabırla yürüyenleri ödüllendirir." "Peki bana ne getirdin?" demiş. Mira ne getireceğini bilememiş ama Pip atılmış. "Biz iyilik getirdik." Mira gülümsemiş. "Yolda yardım ettik, bekledik, sabırla yürüdük." O anda nehrin yüzeyi parlamış, su yeniden akmaya başlamış. Işık dalgaları gökyüzüne yükselmiş ve nehrin ortasında bir taş belirivermiş. Koruyucu Mira'ya yaklaşmış ve "Bu taş artık kalbinin aynası. Zaman, iyiliği görenlerin yanında akmayı seçer" demiş.
O günden sonra Mira ve Pip Zaman Nehri'nin koruyucuları olmuş. Ormandaki diğer hayvanlar onların hikayesini duyunca sabırla yaşamayı, birbirine yardım etmeyi öğrenmiş. Mira'nın kabuğu artık ışıldıyormuş. Çünkü her renkte bir iyilik anısı saklıymış. Pip ise her sabah güneşi selamlarken sabırla yürürsen yollar da seni tanır dermiş. Ve yıllar geçse de Zaman Nehri hiç kurumamış. Çünkü o sabırlı ve iyi kalpli dostların kalbinde hep akmaya devam etmiş.